Bella a tutti i cappelli e benvenuti a questo nuovo video, sono FabiJ E oggi siamo su... Ah, I'm Bread, mica non mi ricordo, ad Alzheimer Comunque ragazzi, siamo rimasti, eravamo rimasti che mancava l'ultimo livello Credo, credo sia l'ultimo Quello del giardino, dove praticamente devo andare a tostare il pane in giard... Ovviamente in giardino Perché tutti hanno un tostapane in giardino, mi sembra ovvio We came a toast, allora, ce l'ho fatta l'ultima volta incredibilmente, non so come Vediamo se riesco a farlo al primo tentativo Manco per il cazzo Abbasso le figure di merda, dai, forza Come si gioca? Comunque ragazzi, a parte sta... Oh, che be... Perfetto, la madonna Sta crollando, sta crollando Via, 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 via Non è crollato Non è crollato No! Eh, vaffanculo, è crollato il cestino Eh, vabbè Sono riuscito a far cadere un cestino con un tost Amatemi Comunque, non so... Bene, sto scivolando lentamente nella morte Ovviamente un tost in giardino Vai, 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 sì Ci sono fatto, ok Mi sono salvato non so come Vabbè, va bene così Come faccio a tostare un pezzo di pane in giardino? Me lo scopo la macchina Devo entrare nel motore Non l'ho capita questa cosa Ma ci proviamo, vai Maledizione No, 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 no Eh, vabbè, eh, vabbè, eh, vabbè No, no, dai, dai che ce la faccio Ce la faccio un pen Sì, no Cazzo, ce l'ho quasi Ok, allora, stavolta serio Vai Credo in te cestino Credo nel tuo cuore Maledizione No, come faccio? Merda Eh, vabbè Su, no Madonna che salto da checca Vai così Vai, no Mi mortacci tu Sono entrato Come ho fatto a tornare nel menu No Madonna che presa Che presa della madonna Eh, vabbè Sì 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 Lo skateboard della salvezza Io rimarrei sullo skate tutta la vita Ve lo dico Forza, maledizione Dai Niente, si sporca il toast Vaffanculo Sono morto E niente ragazzi Abbiamo fatto due minuti di video a cazzo Perché non è servito a niente Dovevo passare dall'altra parte Utile Bene Perfetto Il bello è che si sta sui vasi sporchi Di terra Fai un cazzo Basta che non sali sulla macchina Giusto Oh Olè Perfetto Madonna Eccolo Madonna Che Vabbè Io basta Dopo questa vado Al Guinness World Record Comunque ragazzi Abbiamo finito con sti minchia di vasi Se Dio vuole Perché non ce la posso più fare Oh La scala Ovviamente la scala Col tetano sopra C'è scritto proprio tetano Però la macchina No La macchina non si amare Ok Ok No Che cazzo fai scala Ragazzi C'ho la scala contro di me Lurida Ti regalo un'altra scala femmina Molto gnocca Se per caso Rimani ferma Brava No Ti stupro la famiglia Da chi ha bisogno di scala Io sono un toast Io sono un toast Il toast non ha bisogno di scala Vaffanculo cado Lo sapevo Che purga che è sta roba Sì Sì Dio ti ringrazio È stato tragico Non ne voglio più Non voglio più toccare terreno In tutta la mia vita Una scatola di cacciaviti e chiodi Avete mai provato il pane coi chiodi Ragazzi Minchia è una bontà Piano Non ci sono arrivato Però ce la sto facendo In un modo incredibile Oh mio dio Cosa ho fatto Raga Cosa ho fatto Non ho parole Cioè io Dove sono le mie medaglie Tratta una cazzo di radio Tra l'altro Non so perché Ma si accende sta roba E stavate ascoltando Ready for you love Di Gordon City E qua siamo sulla fine del mondo Ma cagare che non la sai farla radio Come ti permetti di parlare così Comunque ragazzi A parte sta roba Sto Sto avendo dei movimenti Degli spasmi Verso la pianta E Dovrei riuscire ad arrivare alla mag Come ci arriva la macchina Raga Madonna Che addominali Sto pane Vai così Vai Fai vedere di che pasta sei fatto Anzi di che farina O qualcosa del genere Le patate Sono patate queste Come faccio a salire Si può Non è che si può Devo se non muoio Si Ce l'ho fatta E non si sporca ragazzi Pane e patate signori Cioè ormai Scavalco tetti Manco Spiderman Ragazzi Ce l'ho fatta ragazzi È stato Cos'è Ci sono dei mattoni Che cazzo C'è un tavolo apparecchiato laggiù Ma perché Vabbè Ho trovato un tavolo Ma siamo sicuri che devo Tirarlo nella macchina Sto toast Secondo me c'è qualcos'altro Da fare che non vedo C'è una roba Devo buttare giù i mattoni E spaccare la macchina Non lo so Ci provo Ragazzi Provo a spaccare la macchina Non so quanto possa aiutare Ma ci provo Ma il se È caduto Si è rotto un cazzo Si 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 Ho rotto tutto Si è rotta la macchina Adesso posso bruciare No Cazzo proprio Ragazzi dove devo andare C'è il barbecue Minchia non avevo visto il barbecue Ma che deficiente sono Ma veramente Ma posso passare dalla macchina O mi stuprano vivo Mi stuprano vivo C'ho 22% di vita ragazzi Non rischierò di passare dalla macchina Perché se muoio potrei incazzarmi leggermente Perché non arriverò mai più nella vita a questo punto Se non finisco adesso non finirò mai più Vai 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 maledizione Non ci arriverò mai ragazzi Mi sembra di farmi l'oceano No non ci credo No no Voglio morire adesso No no vi prego Do pezzo DF No raga Mi prego Perché Back to menu Ma perché back to menu Perché di preciso Sembra che mi stia inculando un vaso No Vabbè Vaffanculo No è certo Sì Bel bagno Che è successo Non sono vivo Sono stato miracolato da dio Ragazzi Un pane che cammina sulla No seriamente Come ho fatto a finire su una ninfea Dove cazzo sono Ragazzi dove cazzo sono Ma perché Ma come ho fatto a finire qua Ma posso muovermi su ste cose Ragazzi Il toast zattera È bellissimo L'avevo mai visto No è un esemplare di toast Molto raro Si chiama toast zattera Eh la madonna Che acrobata sulle Cosa sono queste Non lo so Via via Dove sto andando Dove cazzo vado Che figo No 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 Su Mica mi sembra di fare bungee jumping Con un pezzo di pane Ma cosa mi sono aggrappato Io non so neanche cosa sto facendo Per andare avanti Non mi sto capendo Dio santo Ho sfondato tutto Grande Grande così bravo No vabbè Io non ho parole Se vinco sta partita Giro nudo per caso No no che tocchi terra No che tocchi terra Non ho toccato terra Cioè ragazzi mi sto salvando In modi improponibili Ma veramente Non ho Io non so come ho fatto a salvarmi Fino adesso Non riuscirei mai più nella vita Oh micchia Per tornare qua Gli anni ragazzi Ci ho messo Piano piano Stavo Come ho fatto a cadere prima No ragazzi io non so come sono caduto Però potrei ripetere lo stesso errore In due secondi No seriamente Come cazzo ho fatto a cadere Dai dai Su Dai muoviti Che sembri micchia una merda Non ci credo Stavo ricadendo Torni indietro Mi sto cagando a tosso Fermi un attimo No seriamente È difficilissimo Come cazzo faccio ad arrivare all'altra parte No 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 madonna Giuro che uccido qualcuno oggi Io non posso Ma se passo sulla macchina Allora ragazzi provo Ci devo provare per forza Perché non riesco a passare sul muro Ci provo 3 2 1 Ti prego dio Non si sporca Sì Cazzo che ho visto la vita passarmi davanti Non ci posso credere Ah su quella merdina Però sì si sporca Allora l'importante è che non tocco le merda Perfetto Grandissimo Mi amo da solo Potevo risparmi a me Una morte incredibile anche prima Allora Vaffanculo Saperlo Ce l'ho fatta Mi sono aggrappato Non so come Ho avuto una caga Ce l'ho fatta Mio dio Gli anni per arrivare qua ragazzi Ah minchia Mezz'ora Buongiorno tazze Tutto bene Tutto a posto Luride stronze Voi siete partite vicine Adesso vi uccido Ecco Allora piano Puttalo giù Che sei forte Minchia la palestra Si vede Che cosa è successo Calmi Ragazzi Sto perdendo il grip Veloce Veloce Su No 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 Non cado Cali mortacci tua Sono caduto Non ci credo Se muoio 5% Veloce Veloce Pane inutile Maledizione Se casca di nuovo Sono morto 5% Non so neanche come ho fatto A sopravvivere Dei fiammiferi Ho capito tutto L'ho detta la U Passiamo alla O La prossima volta Bene E' stato tragico Però ok Si ma io Io ho una caga Di toccarterre Come tocco terra Esplodo praticamente Madonna Ho fatto un bottiglicidio Sì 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 Il cespuglio del vicino E' sempre più verde Allora ragazzi Ho trovato Adesso non piace Come lo accendo però Perché c'è una papera Sui fiammiferi Come faccio a accendere Il fiammifero Allora io Io per non saperne Leggere Nescrivere Mi butto Sì Ce l'ho fatta Si può cuocere Su fiammifero No Cazzo Vai Buttalo giù Come lo butto giù Come lo butto Sì Non ci posso credere Dio santo No Ragazzi Il momento della vita Il momento del Mokado Madonna L'ho vista bruttissima Ragazzi Sono una persona felice Sono felicio Cuociti maledizione Sì No ragazzi Non ci posso credere Io vi giuro Ho le lacrime agli occhi Non ci credo Zero per cento Tra l'altro Vabbè Vaffanculo Ho vinto E Non chiedetemi come Non ne ho la più pallida Ma ho vinto L'importante è questo È stata la cosa più orribile Che io abbia mai fatto Non giocherò questa Questa roba Mai più nel mondo Allora Fatemi vedere se c'è qualcosa Alto Coming soon Perfetto Grazie a Dio non c'è Tra l'altro in questi ultimi due episodi Ho preso E Invece che F Sono passi avanti ragazzi Comunque ragazzi Controdo qui l'episodio Anche perché ne ho abbastanza Di pane per oggi Credetemi E quindi ragazzi Se il video vi è piaciuto Come al solito Lasciate un commento Mi piace Anche la pagina di Facebook E come noi i video Trattate nella descrizione Se non siete con i siti iscriviti Ci vediamo nel prossimo video Bella ragazzi